Aqdui deuq luf-eu mae, Miqyaer deuq laf-awr nae, aqdui kawq ghaq le, ngar nymr nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef kawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Irkanr kharbae bifpyan-awr nae, gargar dzae bidzae, Miqyaer deuq laf-awr nae, aqdui kawq ghaq le, ngar nymr nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef kawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Bifdaef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanr kharbae bifpyan-awr nae, gargar dzae bidzae, Miqyaer deuq laf-awr nae, aqdui kawq ghaq le, ngar nymr nyaef maqpar pyeuf, nyaef nyaef kawq maqghae, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr taeqkhof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq navtsaq tsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur shir-awr ghawqdaef lar baw, ngaq lafkhoer-anr ngaq ya kur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngaqma shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer, Yeqsur lafkhoer. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de. Aerlawq nyiq jeq khawfni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Aerlawq nymr nar beu jeq baya kaf jeq aermawf jeq uqyaer khawf teu nar maqyaer, yawsaq nmr saq mya. Aerlawq aerkhawfni maqjawr nya paq teu nar saq nmr jeq maqngeur nya lawr. Aerlawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqha navluf mawrdo jawrshar dov nuima khawf jawrshar dov-awr nae guiqlanq saflar paw cirdzaq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Aerlawq nymrcif nar yaq aqcircuiv, aqcircuiv jaeq nan gaq-aer nga. Aerlawq heugar yaq jawrshar maqdov jawr mirnae aqcircuiv laeqhmq mirnae aqcircuiv jaeq nan gaq-ir nya. Aerlawq aerkhawfni yawqjawr navluf cantae tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aerlawq yawqjawr navluf nar uqshoe nar beu aqnyir saq ma maqler nae-aer dawqcar tiqkawv lof-aer ya jaceuq nga lawr. Aerlawq aqyawf-euq รายการ nar 6 mor guiq-awr nae 7 mor guiq geuf. Aerlawq ngaq-euq nar 7 mor guiq nae 8 mor guiq geuf laer. Aerlawq aerkhawfni nymrcif nar aqcircuiv jeq nan gaq-aer nga aqyuif nyir deuq. Aerlawq iqbax sarpyaeq ma. Yawqjawr navluf aerlawq yaerdawq kawqnymr pawnae รายการ kharjanr ngae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma. Ghaq bifnaeq laf-awr nae noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a. Aerlawq nawmaf sarjax zif-eu lafkhoer cantae cantae haw naeqlaf-euq mirnae ghaq bifnaeq laf-euq mirnae ngamaf-euq myavpov ghaq maqbaq lar-eu nya laer noeqlaf luf khawfni leganr nyani, maeqhu paw lidav lif nyani, Aqyuif nyir deuq narhaq jawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf, ghaq bifnaeq laf, haeqgar lafkaq kharjanr ngae khawfni, hawr nuima nyir saqlaq ma-awr de laer guiqlanq sharcaw naeq nmr mae laer khawfni jan ma arlawr. Guiqlanq huiqmya arlawr. Aqjeq tiqjeq maqaer nya khawfni, nawr ngaeq gar narhaq-awr nae guiqlanq sharcaw naeq nmr ma de laer khawf aerkhof naeqlaf-euq gar yagaq mirnae khawfni guiqlanq huiqma arlawr. Guiqlanq sharcaw naeq teu yawduirma yaerhuiq jeq pyeuf mae arlawr. Baq huiqdui dui jeq pyeuf mae. Teumirnae guiqlanq huiqmya. Heugar ngaq-euq รายการ nar-aq, ngamaf-eu dawq haw-eu aqkaq dawq laer nyiq jeq ngaeq ma arlawr. Tiqpov nar khawfni ngaeqkeuq ngaeqsov lof khawf durler mya arlawr. Teumirnae aqjeq mirnae nar heugar ngaq-euq รายการ nar, maqanr dawq ghovnya dawq jir-eu haw mirnae lawr arlawr. Nar maqanr dawq ghovnya ngaeqnya-anr nae aqkaq dawq maqngaeq nya jir maqngeur ya arlawr. Nyiq jeq luf dawq ghovnya deuq lawr. Teumirnae guiqlanq huiqmya arlawr. Nar ghawqmyanr maqaer ABS smr khof ni keuvlar keuvlar mae arlawr. Teumirnae gar nuima bi laeqhmq jeq khawfni ngeur ma arlawr. Aqyuif nyir deuq heusiq lafkhoer khawfni panmawr joe aryamq tsaqlar keuvlar mae laer lawr. Aqduimaf laqkhaq caer tavni Miqyaer dawq tiqkawv lof-aer jawr nae yawqjeq taf aryamq par keuvlar keuvlar mae laer haiq lof-aer kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma. Aernoeq naeq jeq khawfni ngeur ma de arlawr. Aqyuif nyir deuq teumirnae laqkhaq caer mya. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညတော့ ကျမရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမတို့ အခုကတော့ ရာသီဥတုကတော့ ကောင်းနေတယ်ပေါ့။ ကောင်းနေတယ်ဆိုတာက မိုးရွာတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ အဆက်မပြတ် ရွာတာတော့ မဟုတ်ဘူး။ နေတော့ ပူတယ်။ ဒါပေမဲ့ အရမ်းကြီး နေလို့မရအောင် ပူတာတော့ မဟုတ်ဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အစပ်စပ်တော့ ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် အားလုံး နေကောင်း ကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ သမီးလည်း ကျေးဇူးတော်ကြောင့် နေကောင်းသွားပါပြီ။ သတိရ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျမလည်း အခုကတော့ အသံ ပုံမှန်လေး ပြန်ဖြစ်လာပြီပေါ့။ ဟိုတလောကတော့ နှာစေး နှာသံပေါက်တယ်ပေါ့။ ခန္ဓာကိုယ် မအေးမသာ အဲ့လိုမျိုး ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အခုကတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ဘုရားခင် ပို့ဆောင်တဲ့အတွက် ရှိနေပါတယ်။ ဆိုတော့ ညီအစ်ကို မောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းလည်း ကျန်းကျန်းမာမာနဲ့ ရှိနေလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း ဘုရားခင်ရဲ့ ဆုကျေးဇူး ကြီးမားတဲ့ ဆုကျေးဇူးတစ်မျိုး ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ ဒီ နေကောင်းကျန်းမာခြင်းက ကျမသမီးလေး ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်ပေါ့၊ သမီးလေး နေမကောင်းဖြစ်တယ်။ သူက နေမကောင်းဖြစ်ရင် ကိုယ်ပူတဲ့အချိန် တော်တော်ပူတယ်။ ပြီးတော့ ကျမ သူက ကိုယ်ပူရင် အန်တယ်။ ပြီးတော့ ညဘက်လည်း ကျမ မအိပ်ရဘူးပေါ့။ သူ အဲ့လိုမျိုး တကုန် အရမ်းပူတော့လေ။ သူကလေ ကလေးတွေ ဒီ ကိုယ်ပူတဲ့အချိန်ကျ ဒီလို ကပ်ပေးတယ် ရှိရမလား၊ ကိုယ်ပူကြတယ်။ အဲ့ဒါလည်း အကပ်မခံဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဆေးတော့ သောက်တယ်၊ သူ ဆေးတော့ မသောက်ဘူးလို့ မပြောဘူး။ ပြီးတော့ သူ ဘာလုပ်ခိုင်းလဲဆိုတော့ ကျမတို့ ဒီ ဘာလဲ အဝတ်လေးကိုပေါ့၊ ရေနဲ့ ရေစင်မ အဲ့လိုမျိုး နဖူးမှာကပ်၊ အဲ့ဒါတော့ ကပ်ခံလို့ တော်သေးတယ်။ အဲ့ဒါက သူကလေ ပူလေ၊ သမီးလည်း အဲ့လို ဖျားပြီဆို ပူလေ၊ ဟိုပါပေါ့၊ တော်တော်ပူတဲ့ထဲမှာ ပါတယ်။ ကျမ pressure တွေ ဘာတွေ မတိုင်းချင်ဘူး။ အဲ့ pressure တိုင်းမှ သိရလေ၊ စိတ်ထဲမှာ နေလို့မပျော်လို့။ ဆိုတော့ ကျမ အဲ့ဒါ သူ့ကိုလေ ညလည်း ကိုယ်လည်း အိပ်လို့လည်း မပျော်ပါဘူး။ သူက နေမကောင်းဆိုတော့လေ၊ သူ့ကိုယ်ခန္ဓာ ကိုယ့်ကို လာထိတော့မှ အရမ်းပူလို့လေ။ ဆိုတော့ သူ့ကိုလေ ကျမ ရင်ဘတ်တိုက်ပြီး သူ့ကိုလေ အဲ့ဒီ ပဝါနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီ နဖူးမှာ တင်ပေးတယ်၊ အဲ့လိုမျိုး လုပ်ပေးတာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ သူက နေ့လယ်ကျတော့ နည်းနည်း လန်းလန်းဆန်းဆန်း ဖြစ်တယ်။ နေ့လယ် မနက်ဆို လန်းလန်းဆန်းဆန်း နည်းနည်းဖြစ်တယ်။ နေ့လယ်ပိုင်းနေ ကိုယ်ပြန်ပူတယ်။ ပြီးတော့ ညနေစောင်းနေဆို ကိုယ်ပြန်ပူတယ်။ အဲ့လိုမျိုးပေါ့။ နှစ်ရက် သူ အဲ့လိုမျိုး ကိုယ်ပူတယ်။ ပြီးတော့ အရမ်းပူတဲ့အခါမှာ ဒီ ပါးစပ်ထဲမှာ အပူကန်တယ်ပေါ့။ ဆို သူ သိပ် အစားအသောက်ကို ကြိုက်တဲ့သူက အစားအသောက်လည်း သိပ်မစားဘူးပေါ့။ အခုတော့ ဆေးခန်းသွားပြီးတော့ ဆေးတွေပေး ဆေးတွေသောက်နေ နေပြန်ကောင်းသွားတော့ မနေ့ကနေ စပြီးတော့မှ စားတယ် သူလေ။ အစားအသောက် ကြိုက်မှကြိုက် သမီးကလေ။ ဘာမှမရှိလေ ကြက်ဥကြော်နဲ့လည်း စားတယ် သူက။ ကြက်ဥတစ်မျိုးရှိရတယ်။ အခုလည်း သူ နေပြန်ကောင်းတော့ ဘာဟင်းမှလည်း သူမစား သူ ကြက်ဥကြော်နဲ့ပဲ စား။ သူ ကြက်ဥကြော်ချင်တာလည်း တစ်မျိုးပေါ့နော်။ သူ့ကို ကျမလေ ကြက်ဥကြော်၊ အခုလည်း ကြက်ဥကြော်တာ သူ ကြော်ချင်ဆို ကြော်ခိုင်းတယ်။ သူ အခု နည်းနည်း ကြက်ဥကြော်တတ်လာပြီ။ သူ့ကို သူ ကြော်တတ်လာပြီ။ ဒါပေမဲ့ နည်းနည်းငယ်သေးလို့ ကျမ အဲ့မျိုး gas တွေ ဘာတွေတော့ မဖွင့်ခိုင်းဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဖွင့်ပေးတယ်။ သူ လုပ်ပေးတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူ့ကို ကြက်ဥ ခေါက်ခိုင်းတယ်၊ ထည့်ခိုင်းတယ်၊ မွှေခိုင်းတယ်။ သူသူလုပ်မှ သူသူစား၊ သူသူကျေနပ်တယ်။ ကြက်ဥတစ်မျိုးရှိရင် သူရတယ်။ သူများဟင်းက စားမယ်ဆိုတော့ ဘာဟင်းနဲ့မှ မစားဘူး၊ သူက အဲ ကြက်ဥကြော်နဲ့ပဲ စား။ ဆိုတော့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ပြောချင်တာ၊ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် သမီးလေး နေပြန်ကောင်းသွားတယ်။ သူဆေးတော့ course သူ့ရဲ့ course ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဆေးတော့ နည်းနည်းကျန်သေးတယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့် နေကောင်းသွားတယ်။ ကျမတို့သားမီးအတွက် တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီကိုမောင်မ ယောက်စီကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီမိဘတွေအနေနဲ့ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီး နေမကောင်းဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ အရမ်းပဲ ကိုယ်သာဖြစ်လိုက်ချင်တယ်ပေါ့နော်။ ကိုယ့်သားသမီးဖြစ်မယ့်အစား ကိုယ်သာဖြစ်လိုက်ချင်တယ်ဆို အဲ့လိုမျိုးစိတ် မိဘတိုင်းမှာ ရှိတယ်ပေါ့။ ဒါကတော့ ချစ်တဲ့အတွက် ဖြစ်တာပေါ့နော်။ ချစ်တဲ့အတွက် ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကို ချစ်တာဖြစ်တဲ့အတွက် စိုးရိမ်တယ်၊ ပူပန်တယ်။ ကျမဆိုရင် ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ကြောက်ရွံ့ခြင်းဆိုတာကလေ ကျမဘဝထဲမှာ သိပ်ပြီးတော့မှ နေရာယူတဲ့ စကားလုံးတော့ မဟုတ်ဘူး။ ကြောက်နေရင်လည်း ကျမတို့သားမီးအတွက် ကောင်းတဲ့အရာ ဖြစ်လာတဲ့အရာ မရှိဘူးပေါ့။ ပြောချင်တာက ခါကျ ကျမ ခင်ပွန်းသည်ရှိတဲ့လူတွေအတွက် ခင်ပွန်းသည် အားကိုးတယ်ပေါ့နော်။ ခင်ပွန်းသည်မရှိရင် အားကိုးရာမဲ့ မနေတတ်မလဲ အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်။ ဒါကတော့ ကျမနားလည်ပါတယ်။ ဆို ကျမလည်း ယနေ့အချိန်ထိ ကျမခင်ပွန်းရှိတယ်ဆိုတော့ သူ့ကိုအားကိုးပြီးတော့မှ သူမရှိ ကျမလည်း အဲ့ဒီကြောက်ရွံ့ခြင်းဆိုတဲ့ အဲ့စကားလုံးကတော့ နည်းနည်းနေရာယူချင်ယူလာနိုင်တယ်ပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အခုက ခင်ပွန်းသည်လည်း မရှိတော့တဲ့အခါမှာ ကျမတို့သားမီးရဲ့ဘဝ အားကိုးရာခိုလှုံရာ ဘုရားခင်ကိုယ်တော်ပဲ ရှိတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ကိုယ်တော်က တခါကျ ကျမတို့ ဘုရားကို မမြင်ရတဲ့အခါမှာ ဒီကြောက်ရွံ့ခြင်းဆိုတာလည်း ဝင်လာတတ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်နေရာမပေးတော့ နေရာမယူဘူးပေါ့။ ဆိုတော့ ကိုယ်တော် ကျမတို့ ကြောက်ရွံ့ခြင်း လုံးလုံးလင်းလင်း မရှိတော့တာတော့ မဟုတ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဝင်လာတဲ့ အတွင်းထဲမှာလေ အဲ့ဒီကြောက်ရွံ့ခြင်း စကားလုံးက ဝင်လာတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော် သမီးတို့သားမီးနဲ့ ကိုယ်တော်အတူရှိတယ်။ ကိုယ်တော် သမီးတို့သားမီးကို ကွယ်ကာပေးတယ်။ ကိုယ်တော်ဟာ သမီးတို့သားမီးရဲ့ ခိုလှုံရာ အားကိုးရာ ရဲတိုက်ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ကျမ အမြဲတမ်း အဲ့လိုမျိုး ပြောပြီးတော့မှ ခွန်အားယူတဲ့အခါမှာ စိတ်ထဲမှာ ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ ကိုယ်တော့်ကို မမြင်ရပေမဲ့ အထဲမှာ ငြိမ်သက်ခြင်းတွေ၊ လုံခြုံမှုတွေ၊ နွေးထွေးမှုတွေ ခံစားရတယ်။ အဲ့လိုမျိုး ကျမ ပြောနှုတ်ကနေ ဝန်ခံလိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီကြောက်ရွံ့ခြင်းက နေရာယူလို့မရတော့။ ဆိုတော့ ကျမတို့ အသက်တာထဲမှာ ဒီကြောက်ရွံ့ခြင်းကလည်း မောင်းထုတ်တတ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ဆိုတော့ ကျမ ကိုယ်တော် သမီးတို့သားမီးနဲ့အတူရှိလို့ ကျေးဇူးတင်၊ ကိုယ်တော် သမီးတို့သားမီးကို ကိုယ်တော် ကွယ်ကာပေးလို့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ သမီးတို့သားမီးကို ကိုယ်တော် ကျန်းမာခြင်းနဲ့ ပို့ဆောင်ပေးလို့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုးပြောတဲ့အခါမှာ ကြောက်ရွံ့စိတ်ဝင်လာတဲ့အခါကျ အားငယ်တဲ့စိတ်ဝင်လာတဲ့အခါ ကျမ အဲ့လိုမျိုးလုပ်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ လုပ်တဲ့အခါမှာ အားငယ်စိတ်ဝင်လာသည့်တိုင်အောင် ကြာကြာနေရာယူလို့မရဘူး၊ ကြာကြာနေလို့မရဘူးပေါ့။ ဆိုတော့ အားပေးချင်တယ်၊ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ကြောက်ရွံ့ခြင်းတွေ၊ အားငယ်ခြင်းတွေ ဝင်လာတဲ့အခါမှာ ယေရှုနာမနဲ့ မောင်းထုတ်ပါ။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီမှာ အခု ကျမနဲ့အတူရှိတဲ့ ညီကိုမောင်မယောက်စီလည်း အားပေးချင်တယ်။ ခါကျရင် ကျမတို့ဘဝအသက်တာထဲမှာ ကိုယ်တစ်ယောက်တည်း ငါ့ကိုနားမလည်ဘူးဆိုတော့ ကိုယ်တစ်ယောက်တည်းဆိုတဲ့ တွေးတဲ့ အဲ့အတွေးကြောင့်လေ အများကြီး အလှမ်းဝေးသွားတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကိုယ်တစ်ယောက်တည်းမဟုတ် ကိုယ်တော် ကျမတို့နဲ့အတူရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အရေးကြီးဆုံးလုံးက မီမော်မြအလော ညိုနာစခါနာ ကြောက်စားမတူ အယံထကြီးညာငါအလော ကြလာကြောနာဘူးရအလော ငဘူးလော ကြောက်စားမတူ အယော ဖြာအလော ဂျေညီန ချာချာနီ အယော ဖြာနဲ့ ဒီဂျေကမဂျာနီ ပြရမဂျာနီအမောက အယော ဂျာကဂါ ဂျာကဂါမီနဲ့လော နာ အမဒိုအဂျဲလန်မီနဲ့ အဂျေအယော clinic အီနဲ့ ဂျာကဒေါနဲ့ ညွတ်ထိုင်မယ်ဒီ အခေါ်နီ အယော မီနနဲ့နာ ဟောဂျာလာမယ် ထိုင်မယ် နာ အမောဂျာ ကြောက်စားမတူရငယ် ယောဟယ ကြောက်စားမတူနာ အတာအမပြုတ်ခုလော ယောဟတဲ့ပြုတ်မမြလော အခေါ်နီ ငါဘူးရအယော ကြောက်စားမတူနာ အယော မဒိုယောလန် နာဟဲလဲ မဒိုကျူအင်ဂျီတဲ့မြောက် ဂျေမဘီတဲ့မြောက် ရာဒထီတဲ့မြောက် မဲလောလော ကကြီးမဘီတဲ့မြောက်ယော အခေါ်နီ စဖားအီကျူလာအားနဲ့ အယောလဲစီစီဂျနဲ့ ဂျနဲ့နဲ့ ညွတ်ထလေးမယ်အလော ထလေးမယ် အမောဂျာ အဂျီမီနဲ့ ခလန်ငါလဲနာ အတာအမပြုတ်တဲ့ ယောဟယံကမီနဲ့ ဆိုတော့ အမောဂျာ ဟငါတဲမင အတာအမပြုတ်ယောဝနာလို့ ယောဟယံမကအတာအမလဲ မကြွအလော ထမီနဲ့ ယင်ညီတော့ ဂါဘီမော်မြအလော Ghawqmya pov aqdui ha tawrlor ghae lar ngae tiqjawr, ghaq baq baq lar, khanqlanr jeq myav jeq khanqlanr lar ngae tiqjawr, guv jeq khawfni anrlar nya nya. Ngaq-euq daefzir nar guv jeq teu, guv-eu jeq laer aer-eu teu teunav nar jawrduq maqyur nya pyeuf-eu loqduq mae awr ni, tartir maqguv-a laf nar heulof jeq aermawf maqngeur-a lawr. Aerkhawfni, guv jeq heu nuinoeq lafkhoer caev anrlar ngae, ngar haeq laer ngaeq, Yeqsur nganyaf maqyaf nae jawr mae. Yeqsur-or, nawq-eu baoq heu uqmov nganyaf maqyaf-anr nawr okaq-eu nawr naeqlaf-awr nae saer nae aqgeu laf heu ma. Ghawqmya pov aqdui ha lof aerkhawfni, Miqyaer maqmawr lar mae lawr, maqmawr lar mirnae Miqyaer jawr mae laf heu laer nuinoeq khawf caev anrlar nya mae. Aerkhawfni Miqyaer-aq, maqmawr lar lof khawfni, gar mrluf-anr daefluf Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngaq-euq daefzir-anr guv-eu jeq heu nuinoeq lafkhoer caev anrlar ngae maqaer, ghaq baq jeq, nuinyir nyir-eu jeq, awqshar ghae jeq caev anrlar ngae mae. Ghawqmyanr tersaq maqbi jawr lawq nymr-aq, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae tae ma. Ngar guv jeq yaqkhaq maqngeur. Miqyaer ngaq nae jawr mae. Miqyaer nganyaf maqya hawpir naeq mae. Miqyaer nganyaf maqya cawba naeq mae. Miqyaer nganyaf maqya jeq yaq loqgur jeq yaqduq loqgur pyeuf mae, lanrlof pyeuf mae. Arlawq, heulof ngaeq ngae tiqjawr guv-eu jeq teu ya caev byov nga. Jawrduq ghawqmyanr tersaq ni maqjawr nya nga, ya caev byov nga. Teumirnae, ghawqmya pov ngaq-euq gharduq nar, yawqha nganyaf maqya taef mirnae lawr, guv-eu jeq nae byov-aer nar ngar maqyawf zif nya, maqle ganr le nya. Teumirnae guv-eu jeq teu-aq, teunav nar jawrduq jawrnya maqbif arlawq, ngar Yeqsur tsawrmyanr mawf nae tae dzaeq ma. Teumirnae haqgar nymrcif laer gar ngaq nae jawr aqyuif nyir tiq ghaq lawq nar, guv-eu jeq ma tiqjeqpaq khanqlanr yaer nar teudeuq nae bi uvtaeq maqngeur, Yeqsur tsawrmyanr mawf nae tae-awq laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Teumirnae nymrcif nar aqyuif nyir deuq tiqkawv lof-aer aqdui ha ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Haqgar nymrcif ngaq nae jawr-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq heu ma. Nymrcif nar byov-ir-euq yawr tiq mawr povkhof ir-euq garkawv nae tafler nae ghaq yurgeuf ma. Lawr heu nar Lurkaf deuvma 15 deuvyaq 4 nae 7 lafkhoer mawrlar-eu mae. Byov-ir-euq yawr heu nar, Kalizaq mur sheuqhae-eu saqlaq saqlaqma deuq myaqmyaq tiqpav yagaq hawr nae guiqlanq dawqmaeq gar awq ni yagaq hawr-eu garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae teunav nar maqsiq nya laer nmr maqjawr paq. Aerkhawfni siqnya dzeur khawfni aryaq yawnymr nymr-aer lafkhoer tiqkawv lof-aer nymrcif khawf ghaq yurgeuf ma laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Byov-ir-euq yawr tiq mawr povkhof ir-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq tiqkawv lof-aer gui nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Byov-ir-euq yawr tiq mawr povkhof ir-eu gar nae arlawq, Lurkaf deuvma 15 deuvyaq 4 nae 7 lafkhoer anr mae arlawq. Yawr bo zawr bym-awr zawr nya-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf aqyawf yawr gaq-awr yawmuiq-aer bosav-euq mae. Yawqnan navluf aqyawf aqyawf yawrdeuq-anr kur-awr, kuv-awr nae sheuqdov-awr, zawr meuq-eu gaqdzaq duq-anr sheuq-awr bo-eu uqtaf, ircuf bidawr ni gharduq ircuf yawmuiq jav gar sheuqghae-eu mae. Haeqgar anr arlawq. Tiq nar yawr bo, yawsanr, yawr bo, yawr bo zawr bym-eu nya-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Zawr bo heujir yawqghaq navluf bo nya maqngeur nga arlawq. Nawr miqwirtiq, aqyawf-euq yamr yashar ardoq artiv jav nga arlawq. Yawr bo heujir nar, yawr bo yawsanr ghaq yawqha yawr gaq-awr nae yawmuiq-aer bosav-euq mae arlawq. Yawr heu nar, nuijeq jeq yaq lof maqdur ni, yawr ya hawsav-eu jeq yaq tiqjeq pyeuf nga arlawq. Nar yawqnan navluf aqyawf aqyawf yawrdeuq-anr kuv-awr nae sheuqdov-awr, zawr meuq-eu gaqdzaq duq-anr sheuq-awr bo-eu uqtaf arlawq, ircuf bidawr ni gharduq ircuf yawmuiq jav gar sheuqghae-eu mae. Heu nar, yawr bo yawsanr heughaq yawqnan navluf arlawq, tiqnan taef maqngeur, yawqnan navluf aqyawf aqyawf yawrdeuq-anr kuv-awr nae sheuqdov-awr, kuv lafkhoer anr ngar nae sheuqdov-awr, zawr meuq-eu gaqdzaq-eu duq-anr sheuqghae uqtaf, ircuf yawmuiq dawr nyani ircuf jav duq khawfni sheuqghae mae. Heu nar, yawr meuq, zawr ma-aer meuq-eu gaqdzaq duq-a nar, yawr dzaq-eu teu, yarmof khawfni yawnanq nanq laer ghae deuq yaghae nga. Nar-aq, ircuf nar beu, ircuf khawfni yawmuiq yawjawf maqngeur lawr, ircuf jir jav-awr nae, ircuf jav duq-aq, yarmof taq yawmuiq muiq-aer daef ma arlawq. Nar heugar yawr bo yawsanr heughaq, jawrduq jawrya aqyawf yawrdeuq bidzaq gharduq bidawr gharduq yapov nya nga. Jawrduq jawrya yawmuiq muiq-aer yapov nya nga arlawq. Nar, aqjeq mirnae nga nar, yawr heu, aqjeq mirnae nga nar yawr heu jar khawf yadzaq mawf ircuf khawfni dawr meuq nar yawr heu lawr, jeuqle laer baelar mae-awr nae yawr bo yawsanr heughaq lawr. Aqyawf yawr iqmur paq hawsav-eu khoer siqlaf lawr. Nar, teu yawr heu arlawq, uqshawq yawnaf-aer tae-aer nae ir-awr, yarmof heu uqshawq paw nar beu yawqnan uqshawq paw nar beu ceuqgaq-eu heu, yarmof uqduq ircuf aqlof laer tiqjeq aqmaeq lawr lawr ceuqgaq aqdaq. Heulof-aer gaq aqdaq khoer aqcawq yawqnan-anr kur-awr nae taedov ghae-awr nae, yarmof yawqnan khoerdeuq yabi dzaq nga. Nar, bi dzaq ghaq-awr nae naghanr keuv-a nar, yawr teudeuq awr lawq yabi yufkhav nga. Arjeq arbawq uqmov laf, narsmr uqmov laf laer lawq, yabi yufkhav nga. Yawrdeuq yufkhav-awr nae uqcif tawq tiqpov bi dzaq-awr nae tae-aer nae ghofle nga. Nar-ir dzaq nar ircuf bi dawr nae tae-aer nae ghofle nga. Nar heu yaer huiq nga. Jawrduq jawryar ircuf khawf jav-eu yarmof dzaqnya paq-aer, yawqha-euq yawr teu dzaqnya paq, yawr beu yawsanr-eu heughaq yawqna-euq lawr, yapov, yalaeq hmq, aqgar bi dzaq paq nga laer lawr. Nar, aermawf-eu jeq-aq, yawr beu yawsanr laer nar, yaerbof lafkhoer byacaev-aer taq aqsur aqdaq nga nar, Aqda Miqyaer aqdui ha-anr yawr beu lof-aer bosav naeqlaf-euq mae laer, nan-anr nae dzaq-eu dawr-eu gharduq, durghaq durlur yawqjeq navluf, Miqyaer yawqjeq navluf hawpir naeq-awr sheuqghae naeq-aer cawba naeq mae lawr. Teu aqdui ha yawr beu yawsanr pyeuf-eu Miqyaer-euq tersar ya nar nga. Yawr heu-awr, yawr beu yawsanr-euq tersar heu siqnya nga. Yawduirma aryaer heu gar tiq hmq-anr tiqjeq nga heu tersar heu-awr lawr. Ngaq yawrdeuq-aq ngaq tersar yagaq nae ngaq maeqnan cantae mae-eu. Tersar nuijeq tersar maqngeur. Miqyaer-euq tersar heu-awr lawr. Yawr beu yawsanr ghaq, yawr beu yawsanr ghaq tersar heu aqyawfmaf gaqjawr siqduq taq nga yawrdeuq. Nuijeq tersar gaq-ar nar-aq yawr heu maqcan tae nga. Yawr beu yawsanr ghaq maeqnan tersar narhaq-ar nae can tae nga. Nar, teumirnae, aqdui ha lawr, nawr Miqyaer, Yeqsur nae tanqpuq-awr nae Miqyaer yapyeuf-a nar, Miqyaer tersar narhaq nar yadaef nga. Aqdui nar Miqyaer tersar aqjox gaqnya nan-anr nae nawr Miqyaer nae cawqcawq taf yaerbof geu guiqlanq shar-eu yajav nga. Tiqjeq maqmr maqshar mae nawr uqtur tur le nar yaerbof geu guiqlanq shar-eu yajav nga. Miqyaer tersar narhaq-awr nae mrcawq tiqnan nan gaqluf Miqyaer nawq ngaq daef-ir sheuqghae naeqlaf mae lawr. Guicaf ghae ma de. Yawr beu heughaq tiqjeq aerkhar maqza ni aqyawf yawr-aq, aqyawf zawr-anr bosav-eu mae. Yawr narlar gawrlar-eu khawf, navtanq lavnar ngae khawf, jaghaq bidawr-awr jaghaq laefnaeq-euq mae. Khoeruqtaf, jeqzaq yawghae deuq aqyawf yawr-anr kawflar nar-aq, aqyawf taedzae-awr hawpir-eu mae. Uqcif cifle nar-aq, yawmuiq yawqmir navluf aqyawf zawr deuq-anr kuv-eu lafkhoer tae anr-awr guiqhaw-eu mae. Tiqmir aqyawf yawr deuq-anr guiqhaw ngae, 100 mawr jav gar 99 mawr taef-aer guiqdov nya-euq mirnae, tiq mawr byov-ir-euq nga laer aqyawf siqnya-euq mae. Heugar yawr beu heughaq tiqjeq aerkhar maqya ni aqyawf-euq zawr, aqyawf-euq yawr-anr bosav-eu mae. Yawqnan navluf arlawq, yawr narlar gawrlar nar maqaer, arlawq lavtanq lavnar ngae maqaer, jaghaq bidawr-awr jaghaq laeqhmq naeq-aer nae hawsav mae. Khoeruqtaf, jeqzaq yawghae deuq laer aertaq arlawq gar, jeqzaq yawghae deuq aqyawf yawr-anr kawflar nar-aq, aqyawf taedzae-awr hawpir-eu mae. Uqcif cifle nar-aq, yawqmir navluf aqyawf-euq zawr deuq-anr kuv-eu lafkhoer tae anr-awr guiqhaw mae. Laer tae anr ngae guiqhaw nga lawr, tiq mawr nyiq mawr laer lawr. Nar tiqmir aqyawf guiqhaw ngae 100 mawr jawrgar nae 99 mawr taef jawr nae tiq mawr byov-ar nga laer yasiq nya nga. Heugar lawq yawr beu heughaq tiqjeq aerkhar maqya ni yawduirma byov-eu nya-eu tiq ghaq, yawr teu narlar gawrlar ngae maqaer, lavtanq lavnar lar ngae maqaer, jaghaq laeqhmq naeq-awr nae bosav naeq hawsav naeq. Yawjeq majeq yawr teu aqkuir tanq nar maqaer, aqsaqyoeq tanq kaef maqaer, yawf yawr beu yawsanr ghaq paftawf naeq-awr nae jaghaq laeq naeq-awr yawpar hawsav-eu. Maqngeur nar tiqjeq paq nae lavtanq lavnar nar-awq ni jaghaq laeq naeq-awr nae yawpar hawsav naeq. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer lawq, nawq ngaq daefzir lafkhoer narlar gawrlar ngae maqaer, lavtanq lavnar mae noeqshaq khanqlanr ngae maqaer, arlawq Miqyaer yawqjawr navluf hawsav naeq-awr hawpir naeq mae. Uqshoe aer ma lawr lawr, ngaqbur jawrshar maqdawq. Aerkhawf ni ngaqbur jawrshar maqdawq heu Miqyaer, Miqyaer-or ngar haeq le sar, Miqyaer-or aqbur yaf heu arpyaq pyaq taqler ni nawr cawba naeq mirnae guiqlanq huiqma de. Nar pyaq ler tiqpov taef pawv laer Miqyaer lavtaq mae tov byaerdzae nae bijav-eu aermawf maqngeur-a lawq. Pyaq nar aqdui-aq clinic ya ir-eu javlar taef-a, jaghaq yadawr-eu javlar taef-a, clinic ir jaghaq dawr nar aermawf jeq-aq, hawsav-eu lawr. Miqyaer aqdui ha yawqha yaq pyaqlar nar khawf ni uqcif khawf maqyuf khar ler ni, maqyuf khar daev khawf ni, maqyuf khar daev-aer maqnoeq ni yawqha yaq beular nae taqler nar nuikhanr shir-eu heulof-eu lawq. Aqdui ha teu aryamq jir jir-aer ya lavsav maqyawqkhar daef-awq ni maqyawqkhar daef la laer nuima maqpaer lar arlawq. Aqjeq mirnae nar yawqha gaq-eu mirnae, Miqyaer ngar jaeq maqgaq paq nga laf arlawq. Aqyawf yawr heu iqnan nawq ngaq daefzir gaq-anr nae kakhof naeqlaf heu tiqjeq aer khar maqya ni Miqyaer iqnan nawq ngaq daefzir hawsav naeq hawpir naeq cawba naeq, narlar gawrlar ngae-awq ni hawsav naeq, pyurshuir loflar ngae-awq ni cawba naeq, aqgeu jeq sar nga nae Miqyaer maqcawba naeq tiqjeq maqjav arlawq. Aerkhawf ni nawr ngar yawbo yawsanr tersar narhaq-awr nae nawr ngar daefluf ma laf laer hae-eu aqyuif huiq nga arlawq. Nar tiqnan tiqmir-aq aqyawf tae-anr aqyawf yawr tiq yar mawrjawr gar nae ghoeqcoer ghoeqmawr jawr taef nga laer yawbo yawsanr-eu ghaq hawmawr nga. Nar aqyawf jeq janr nga nar, khoermirnae yawbo heughaq yawr khoer ghoeqcoer ghoeqmawr kuv-anr bijawr yaf-awr dov-ir-awr byov-ir-euq yawr khoermawr-anr povkhof ir-euq mae. Aqyawf uqyaer uqcar arnavni khav-awr, uqcif arnavni zanr-eu khawf, aqyawf ghaqdoer arnavni doer-eu khawf or-awr, aqyawf yawr khoermawr-anr mawr ngae keuvni pov ir-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer laejae-awr pov-euq mirnae, yawr khoermawr povmawr-awr, yawr khoermawr aqyawf-euq bafpu-anr, aqyawf-euq bafpu-euq khoertav bafdav-awr ghoflar-euq mae. Kuv-awr ghofkeuv lar ngae, khar lavtanq khar lavnar-euq gar jaqghaq yawmuiq-aer laeqnaeq-awr yawmuiq-aer bosav-euq mae. Arlawq, haeqgar aertaq arlawq, yawr tiq yar mawr jawrgar nae ghoeqcoer ghoeqmawr taef yawr tiq mawr byov-ir-eu ghoeqcoer ghoeqmawr khoer kuv byov-anr ya-awr nae aqyawf of khof-ir-awr pov ir-eu nga. Aqyawf yawr byov-ir-euq khoermawr pov ir-awr lawq. Uqyaer uqcar yawr mawr pov ir-euq khoer-aq, yawr mawr maqpov mawr-eu kawvni aqyawf pov nga. Pov mawrni pov ma laer noeqtsov taq-euq mirnae lawr arlawq yawbo yawsanr ghaq. Uqyaer uqcar yaer khawf, uqcif arnavni cif arnavni zanr ir lawr khawfni, aqyawf ghaqdoer arnavni doer lawr khawfni arlawq, aqyawf yawr khoermawr maqpov mawr-eu kawvni pov nga. Nar, ghaqdoer doer khawfni ghaqdoer doer nya laer maeqni or-awr nae, aqyawf yawr khoermawr-anr mawr ngae keuvni pov nga. Iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali arlawq nawq ngaq daefzir-anr povmawr pov-awr nae povmawr-eu nga. Iqnan nawr ngar nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr tanqpuq-awr hageuf dzeur-awr nae, iqnan Miqyaer yaq pyeuflar-euq lof-aer, Yeqsur Kali aqyawf jawrgar kuv-anr maqof khof lar-eu yawr ghawqmyani lafnyir paw jawr-a siq lawq. Yeqsur Kali povluf mae. Iqnan keuvni, iqnan nawq ngaq povmawr-eu lof-aer nawq ngaq daefzir yawq-anr nae-aer byov-ir yawrdeuq povmawr ni khawfni zmq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu ghaq bifmawf mir-a. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq byov-ir-euq zawr nawr pyeuf haw mae. Nawq-anr povmawr dzeur-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jacawq. Aerkhawfni nawq ngaq daefzir-euq Miqyaer byov-ir-euq yawrdeuq khawfni parbi povkhof aqpyar jav mae. Laejae-awr nae ya povkhof hawmya pov aqdui-a laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq ngae, yawawq mir-a laf nar maqawq-a lawq, yawshaq mir-a nar yawshaq mae. Aerkhawfni ghaqdoer doerlar mir-a laf nar ghaqdoer doerlar pov khawf jav tae. Aerkhawfni ghaqdoer doerlar nya laer maqnoeq ni arlawq, uqcif uqyaer uqcar uqcif aqjox yanrle-eu khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr caqgaq jawrgaq ngae tiqjawr arlawq, aqyawfmaf nuima paw hageuf laf ngae byov-ir-euq yawr povmawr ngae laqkhaq caer ghaq tiqjeq nae maqaer nya nya arlawq. Teumirnae haeqgar yawr bo yawsanr ghaq byov-ir-euq yawr mawr povmawr-eu lof-aer, aqyawf lawr povmawr ngae keuvni povma laer noeqtsov taq-awr nae ir-eu mae nae arsaq saq-aer ngae yawq povmawr mae laf nar, povmawr mae. Povmawr-eu mirnae laqkhaq caer-eu mirnae aqyawf yawr ma aqyawf bafpu-anr bafdav-awr nae ghoflar nga. Irkanr-euq keuv-a nar or tiqpov taer kuv pyaeq-awr nae taef bi, kuv pyaeq-awr nae bijawr-ir maqnga lawq. Yawmawr lavtanq lavnar lar aqgeu gar nar nga laer nymrpar hawdov-awr nae nymrpar hawcaer-anr ircuf bijeuf jav ghaq laeqnaeq-awr nae nymrpar hawsav naeq-awr nae nymrpar bosav naeq-eu mae lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq-eu minav maeqhu paw arlawq dzeurlaf ngae, nawq ngaq daefzir-anr aqjox daef yaf-euq nawr aqjox aqjox-aer aqcawq nae bi aer doer, aqcawq nae bi ngaeq doer, aqcawq nae nuima bi lavnar-euq nawq-eu mawrdo lafkhoer narluf-eu jeq yawqjeq navluf arlawq, Yeqsur Kali nae nawr tanqpuq ngae tiqjawr Yeqsur Kali nawq ngaq-eu lavnar taq-euq marnar heu dawqtawvluf lavtaq naeq nya-eu yawbo yawsanr pyeuf nga. Iqnan nawr nuima narluf le laf, nuima narluf heu Yeqsur Kali nawq-anr lavtaq naeq nya mae. Nawr iqbax maqpyaeq coer nya laf, iqbax pyaeq nyani Yeqsur Kali nawq-anr cawba naeq nmr mae. Nawr nargawr tiqjeqpaq narluf le-aq, nawq narluf nargawr deuq Yeqsur Kali lavtaq naeq nya mae. Ngar jirlaf jawr jeq aer ma lawr, ngaq aqkuir paw teu sanqgor tiqpov na laer lawr. Aqkuir-eu ghanr ardzaer nuir-awq ghanr ardzaer yawf ghanr lar, heu Yeqsur-eu laer hae ngaq aqkuir sanqgor saqcaf heu nawq nae baetaq-euq mae. Hae heu sanqgor saqcaf dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma. Hae Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma, dawq bif ma. Taqler mirnae guiqlanq huiq ma, taqler mirnae guiqlanq ma. Jaceuq nmr ma arlawq. Aqyuif nyir deuq, dzeurlaf ngae Yeqsur maqtanq puq mae, nuima bi lar nar bi ngaeq doer bi aer doer aqcawq nae bi haw teq bi haw doer. Heudeuq dawqtawvluf nar Yeqsur tanqpuq-awr Yeqsur nuima paw hageuf ngae tiqjawr arlawq. Tiqpov taer pawv laer dawqtawv taqler jir maqngeur arlawq. Yawr heumawr povmawr-eu nar tiqpov taer taf laer kov-anr bi-anr nae bijawr-eu maqngeur arlawq. Yawbo yawsanr nga, aqgar nar nga nar nya laer haw-awr, nar-eu gar jaghaq laeqnaeq-awr arlawq, nymrpar hawsav-awr hawpir-awr aqyawf-anr bosav naeq-eu mae. Iqnan nawq ngaq daefzir jir heulof-aer mae aqyuif nyir deuq. Nuima narnmq ka, Yeqsur Kali nuima narnmq jeq lavtaq naeq mae. Aryamq yuf-anr nae lavtaq naeq mae. Aryamq yuf-anr nae lavtaq mae. Hawsav naeq mae, bosav naeq mae. Teumirnae Yeqsur Kali maqlavtaq nya nargawr, Yeqsur Kali maqcawba nya-eu shaqyanq jeq, Yeqsur Kali maqhawpir nya-eu noeqshaq khanqlanr-eu jeq tiqjeq maqjav arlawq. Aqmeq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nargawr tiqjeqpaq narnmq nar khawfni, Yeqsur nawr-aq nargawr lavtaq ni nya, Yahweh Rapha nargawr lavtaq ni nya Miqyaer mae laer, haeq heu Miqyaer-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, yawshawr saflar baq-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar iqnan nawq ngaq nae jawr nae sheuqghae cawba naeq nmr mirnae, nargawr gar nae nawr yaboeq nargawr-eu yacaev nga. Nargawr-eu Yeqsur-anr guv nga. Nargawr-eu Yeqsur tsawrmyanr nawr jeq nar-eu nar nargawr-eu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae tae-awq lawq. Ngaq aqkuir-eu sanqgor saqjav Yeqsur tsawrmyanr nar Yeqsur tsawrmyanr nae tae ma. Jawrduq ma, nawq jawrduq ma nga, ngar Miqyaer ya le. Ngar Yeqsur siqnae tsiqshawr nae Yeqsur nae kakhof, Yeqsur siqnae tsiqshawr nae kakhof naeq jawr, ngar Miqyaer ya pyeuflar-euq, ngar Miqyaer ya le. Yeqsur tsawrmyanr meuq nae tae ma laer. Iqnan nawq ngaq daefzir heulof-aer ngae tiqjawr lawq. Yacaev nga nargawr-eu. Tiqpov nav arlawq iqnan ngaq minuiq heu laer gheu-aer tiqpov nav siq-awq myav nya. Naeq gar minuiq heu gar lavsuf saflar heu, nawmaf maqshawr maqshawr-aer dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma dov, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma, Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma dov-ir-awr laer haeq lof-aer Miqyaer-eu guiqlanq huiqma tae ghaq nar Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nawr lavtaq naeq mirnae laer Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq nga. Aqjeq mirnae nga nar yawbo yawsanr-aq aqyawf yawr povmawr ngae tiqjawr, arsaq saq ngae aqyawf jeq janr nga laer aqgeu-awq ma arlawq. Khoeruqtaf aqyawf-euq cawqdeuq-anr kurgaq-awr aer-eu, ngaq nae ngaq naeq-aer laqkhaq caw caer lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar byov-ir-eu ngaq-euq yawr-anr povmawr-euq ma. Yeqsur-aq zanr bym-awr nya-eu yawbo ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-aq aqyawf yawr yawrmaf ma. Byov-ir-eu yawr khoermawr lof-aer aqdui-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq nav, iqbax-euq maeqnan cantae ghaeluf-eu nar, Yeqsur aqyawf-anr kakhof laer povluf-eu mae. Aqmeq. Haegar aqyuif nyir deuq, uqshoe byov-ir-eu yawr povmawr nae aqyawf carlan-anr laqkhaq ngaq nae laqkhaq caw caer lar-awq nae aqyawf yawbui bui nga. Arnavni laqkhaq caer nga aqyawf yawr byov-ir-eu yawr aqyawf yawr tiq mawr taef byov-awq povkhof. Uqyaer uqcar uqcif sarghanr aqjeq keuvle-awq ni aqyawf nar khoer maqnoeq-a khoer-aq, nar yawr povmawr ma laer ghaqdoer doer khawfni awr nae povmawr ngae tiqjawr laqkhaq tiq caer bafpur bafdav-awr nae ovlar-awr nae laqkhaq caer caer Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Ngaq nae laqkhaq caer lar-awq laer lawq yawcawq dov kurcawq. Iqnan aqyuif nyir deuq, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr tanqpuq-anr nae haeq iqnan nawr nargawr nae yabuq-ir, noeqshaq khanqlanr jeq nae yabuq-ir, haeq laqkhaq caer caer iqnan keuvni daef dav maeqhu paw laqkhaq caer caer daef dav le ma laer, haeq heu Miqyaer guiqlanq ya jaceuq nya nga. Shaqyanq jeq noeqshaq khanqlanr jeq maqjav laf nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae jav mae. Aerkhawf ni Yeqsur Kali ghaqler jir-euq mirnae iqnan nawr ngar khawf ghaqler tsawrhaq ma aqyuif nyir deuq-ur de. Teumirnae haeq lof ghaq bifmawf mir-a. Aer nyir saqlaq ma aer-awq gar nae janr ma, janr, aer-awq gar nae janr ma, janr maqawq-a lawr. Aerkhawf ni ya janr janr, janr jeq-aq lawr. Nawr janr-euq lof-aer nawr ngaeq ngaeq-aer ngaeq nar janr jeq teu daeflar-awr nae saevdzeuf pyeuf-ir nga. Nawr jan lafkhoer ngaeq-aq, nargawr-eu Yeqsur tsawrmyanr mawf nae nawr tae nga. Jan lafkhoer ngaeq nga. Tiqnan taef-aer ngaeq nae pawv laer taq-ir-eu laer maqaer de arlawq aqyuif nyir deuq. Nawr jan lafkhoer ngaeq-awq. Miqyaer-euq guiqlanq huiqma, Yeqsur-eu guiqlanq huiqma haeq ngar nargawr gar nae bi taqler-eu mirnae guiqlanq huiqma. Haeq noeqshaq khanqlanr gar nae yabuq-ir mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae tiqjawr, nawr tiqjawr la maqngeur nar tiqsiq la maqngeur nar nyiq siq la tsawrhaq aqgeu ngaeq yar taqler lawr maqjeq nawr noeqlar ngae taqler jir taq jav mae. Nymr ngar loqdui dui tiqjeq jav-aer lawr. Loqjeq dawr ghawqmya jav nga lawr. Aerkhawf ni nymr geufmawf jeq jeq-aer nae loqdui dui tiqjeq jav-aer. Heu nar, aqnyir nyir deuq guiqlanq bi shar caw laer aer ma arlawq. Ngaq-euq ngar nymr nobeu laer computer lawr, nobeu laptop tiqsiq loq mya. Ngaq-euq laptop jav ngar nae aqjeq-a le. 10 khof dzaeq-ir mirnae laer nymr-aq laer pan nar-awq laer caevdov lar mirnae, yawkhav maqgeuf nya pyeuf mirnae, or Miqyaer-or laer, laptop tiqsiq geufmawf mir-a laer lawr. Haeq heu gharduq ngawr pavma, ngaq-euq laptop gharduq ngawr pavma maqjav khar tiq-aq, 2 muir jav mirnae lawr arlawq. 2 muir, 2 muir ngaq par teukaq-anr maqyeur nar khawfni, oeq ngaq khof 10 khof dawqpae maqgeuf nya laer lawr. Nar, Miqyaer-or laer, khar tiq-aq 2 muir baf, 2 muir 2 muir ngaq par teukaq-eu yawkaq geufmawf mir-a laer lawr. Aerkhawfni teu gharduq ngawr pavma maqjav laer, iqnan khawfni ngaq-a gar mr caq ngae, laptop tiqsiq geufmawf mir-a, aerkhawfni ngawr pavma teu hmq gharduq maqjav laer lawr. Aerkhawfni, Miqyaer-aq, haeq laer, Miqyaer-aq, Miqyaer aqyawf urtiq aqyawf jav nga. Ngar haeq laer aer, Miqyaer-or haeq laptop yawshuif ya mirnae guiqlanq huiqma de laer lawr. Jan-eu jeq-aq, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhanr cmq mae laer Heqbyaer deuvma 11 deuv-aq 1 lafkhoer aertaq-a lawr. Jan-eu jeq, jan-eu jeq heu maqmawr lar nga. Haeq nymr ngar aernuq heu ngar laptop tiqsiq geufmawf mir-a laer maqmawr lar, aqgar jav maqsiq. Aerkhawfni, nawr jan-anr nae ngaeq nar nawq nae jan-eu pyeuflar mae laer aertaq Miqyaer dawq nga heu nar. Teumirnae, Miqyaer-or haeq, nawr siqnya mae. Ngaq gharduq nar, aqda-or laer kur-eu Aqda Miqyaer meuq nar, aqsur-a sar ir-euq lawr. Teumirnae, Aqda Miqyaer heu nar, ngaq nae jaceuq luf jeq aqyuif nyir deuq-anr aermawr naeq jeq pyeufle aer lawr. Teumirnae haeq laer ghaq bifmawf nya. Nawr aqgeu jeq loq lawr maqsiq. Heu nar ngar loq jeq nga ngaq-euq nar-eu siq aernar, aqnyir nyir deuq aqgeu jeq loq lawr maqsiq. Maqngeur nar nargawr aqgeu jeq yatanq puq loq nawr maqsiq. Maqngeur nar shaqyaq-eu jeq yatanq puq loq nawr maqsiq. Aerkhawfni haeq laer bisiq mawf mir-a. Nawr Yeqsur tanqpaw Yeqsur Kali hageuf dzeur nar Miqyaer ya pyeuflar dzeur-eu mirnae, Haleluya, Yeqsur-aq yawqjeq navluf janrnaeq nya-eu yawqjeq navluf lawr. Ghaqler dzeur-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, nawr ngar khawf ghaqler tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae kar-eu arlawq. Nargawr nae yabuq ir mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr, shaqyanq gar nae yabuq ir mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr, loq-eu jeq yadzeur mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuv-aq 1 uqshoe aer dzeur ma arlawq. Jan-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhanr cmq-eu ngar jan ma arlawq. Miqyaer-euq aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer-euq yamq law tsaqlar ngae, ngar ya ma. Aqmeq. Heulof-aer nuijan heu jan lafkhoer kuirtof ciqdov ngae tiqjawr, aqyuif nyir deuq, tanqter nar, arjeq nuima caertanq tanq nya khoer lawr. Or, Miqyaer lawr, Miqyaer or ngaq nae noeqtaq navmaqtser muiqdzaeq dzaeq jeq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr yahaw, yadzeur tanqpuq-anr yadzeur-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq uqtaf, nawq ngaq daefzir yawq-anr nae byov ir-euq yawdeuq, byov ir-euq yawdeuq povkhof ni povmawr ni Miqyaer yawq-anr nae byov ir yawdeuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsaq ghaq jawr ghaq kar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof-aer kurcawq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali zawr ma-aer muiq-eu yawbeuq yawsanr pyeuf mae. Iqnan Aqda Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae aqyawf gaq jeq nae ganr jan naeqlaf uqtaf, Sanqpaq Yeqsur Kali siq nae tsiqshawr nae, haeq iqnan iqbax-anr zaq-anr nae Miqyaer-aq pyeuflar-eu, haeq nan nae yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu sheuqghae naeq nmr-eu, Haleluya, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq ngaq gharduq nar lawq, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dovdov yaeqdaef bidaef naeqlaf-eu nganyaf maqya-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, aqbur yaf gharduq khawf guiqlanq huiqma lawq. Haeq yawqha mawrdo khawfni yawmuiq jawrshar bidov naeq-a guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer nawq-anr nae jaceuq-eu, jaceuq-eu, jaceuq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf ni of khof lar-awq lawq, of lar-awq. Dzawgeuf jeq nar, Yeqsur-aq yawbof lof-aer aqdui-anr tiqjeq-iq maqkhanqlanr ni arlawq, zawr bosav nya-eu ghaq pyeuf mae. Yeqsur keuvlaer yawr bosav nya ghaq pyeuf-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 18 deuv-aq 11 lafkhoer, tsawrhaq-euq zaqyo-aq byov ir-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Yeqsur Kali aqjeq mir oe nga nae byov ir-eu tsawrhaq kakhof laer oe-eu mae. Iqnan nawq ngaq-anr daefzir byov ir-awr nae, byov ir-eu gar nae Yeqsur Kali povmawr nae povkhof dzeur-eu nga. Haleluya, aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nawq ngaq daefzir yawq nae Yeqsur povnmq mae lawq, dawqnmq mae. Nawq ngaq daefzir yawq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu khawf-ir ngae tiqjawr yagaq-awr nae, yawr byov-ir yawr sheuqkhof laf. Heu aqyaer huiqdzaeq dzaeq jeq pyeuf nga. Aqyuif nyir deuq teumirnae, nawq-eu khanqlanr luf jeq aqgeu jeq jav lawr khawf ni, Miqyaer maq lavtaq nya-eu, Miqyaer maq cawba nya-eu shaqzanq, Miqyaer maq lavtaq nya nargawr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Jan-eu lafkhoer kuirtof ciqdov ghae kar-eu, jan-eu lafkhoer zifdawq ni yawf kar-eu arlawq. Iqnan ngar lof jeq, ngar aqgeu jeq loq nya laer ngar geufmawf navmaqtser arlawq, ngar geufmawf navmaqtser, ngar aqgeu jeq loq nya laer, Aqda Miqyaer pyeuf, ngaq Da pyeuf arlawq, Aqda Miqyaer pyeuf aqyawf siqnya mae. Teumirnae ngar-aq laer guiqlanq shar ma. Miqyaer-or, aqbur geufmawf navmaqtser aqjeq loq-a laer nawr siqnya mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Maqmawr lar-eu lawr khawf ni gar mr mae. Arlawq Miqyaer, iqnan aqbur nyaf ma yaq Miqyaer-or, aqbur nyaf ma geufmawf navmaqtser aqjeq loq-a laer siqnya mae. Miqyaer-or, nawr siqnya mae. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq taq ma, nawq lafkhoer jav mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr arlawq, noeqshaq jeq khanqlanr jeq nargawr teu ya caev byov maqjawr nya. Teumirnae nymrcif heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ghaq baq mqbaq ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq daef kar-eu laer aqyuif nyir deuq heulof ghaq bif lafkhoer kurcawq ma arlawq. Nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar saq ma. Tiqpov par-aer noeq naeq ma arlawq. Haeqgar jar tiqjawr jir nar ABS smr kawf keuvlar shawr mae. Aqyuif nyir deuq nae parya mawrjoer nae Miqyaer yaerbof yaerdawq yajawr taf heu aryamq parya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Teumirnae nuima laeqhmq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir deuq nyiqsawq nar, nyiqsawq-anr nae aqkar jawr nar khawf ni รายการ heu ปกติ jav siq arlawq. Aqyawf tiqlof jav mae siq de aqyuif nyir deuq. รายการ heu aqyawf tiqlof jav mae. Nyiqsawq nar nyiqsaq laf daef lar nyiqsaq maqdeuq nae yamawr joer nga lawq. Nar yaerdawq nar sardawq ghof jir jav, yaerdawq kawq-eu tiqjir jav-awr nae Miqyaer ghoer mr yaqguq arlawq. Ngaq nan jawrnan nan arlawq, tiqkawv lof-aer รายการ ngar can tae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma. Hawr nae jawrnan ngeur nan, haeqgar heu kaq-eu lanr jawr nar khawf ni yaerdawq kawq nymr oe nae guiqlanq shar taf lar laer khawf kurcawq ma arlawq. Naqliq 10 laf-awr nae 12 laf khawf ni tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf-eu jav mae laer khawf ni kurcawq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de, nymrcif nar, nymrcif lafkhoer haeqgar ghaq yurgeuf nar gar saq ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Da Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawr-aq aqburhaq gharduq zawr meuq-eu yawbo yawsanr pyeuf-eu mae. Haeq nawr povmawr nae kakhof naeqlaf guiqlanq huiqma Miqyaer-or, hawr nae aqburhaq daefzir yawq-anr nae haeq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgaq nawr jawr nae par sheuq nae par yawq nae aqsiq aer sar jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, haeq jan lafkhoer kuirtof ciqdov nyani, haeq tiqghaq paq nargawr nar nawq-aer nargawr Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq nae noeqshaq khanqlanr jav nawr ni noeqshaq khanqlanr jeq gar nae dov-ir nya garma nawr pandanr naeq mir-a khawf guiqlanq ma. Haeq pyurshuir gharduq khanqlanr jav nar ni Miqyaer-or, yaqlor tsaqlar ngae nawr laeqhmq naeq mae laer jan ma. Aqgeu aqgeu jir jar aqgeu jir jar khanqlanr-eu ma, khanqlanr luf lof maqsiq. Aerkhawf ni Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf siqnya mawrnya Miqyaer pyeuf-awr, nawr yawqjeq navluf ghaqler-eu mirnae haeq aqburhaq daefzir khawf ni ghaqler, ghaqler-eu, ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf naeq mir-a khawf guiqlanq huiqma. Haeq nymrcif aqbur nae tiqkawv lof jawr-eu laer gar jawr-eu yawqha navluf aqyuif nyir yawqha navluf khoertav nawq jawrgar nae laqkhaq caer nuisar-eu jeq nawr saeqka naeq siq. Haeq gar nae nymrcif gar nae ya nav-awr nae yawqha-ir gar khawf ni nawq dawrmawq lor bo yawqha-anr nyiqsawq mqbya nae nawq baetaq nawr pyar daef kov uqtaf, nyiqsawq tiqnan nawq gar yamr shar-eu jeq navluf dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq guiqlanq huiqma arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae รายการ gar tiqkawv lof jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma. Aqkar jawr-anr par mawrjoer ma. Aqkar jawr-anr mawrjoer ma de arlawq aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, hawrjeq lawr. Tiqjawr tiqjawr yamawr joer heu aqyuif jeq nae yamawr, aqyuif nyir deuq nae yamawr joer khawf ni, yawduima guiqlanq pyeuf mir-a arlawq. Yawduima guiqlanq pyeuf nae, nar aqyuif nyir yawcan tae haw naeqlaf-awr nae ghaq bifnaeq laf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Maeqhu paw khawf ni guiqlanq sharcaw naeqlaf yawq laer khawf ni, yawqjawr navluf laer nmr maqngeur arlawq. Khar noeqdov-ar nae, nganyaf maqya ardov khar noeqdov-ar nae guiqlanq sharcaw naeqlaf yawq laer khawf ni kurcawq jeq khawf ni ngeur ma. Hawr nae haeq gar nymrcif ngaq nae yawqha nav tiqkawv lof jawr naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif nar uqshoe dawqcar nar-aq, yawbyaer tiqpov narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Nymrcif nar heugar saq ma aqyuif nyir deuq-eu de, yawqha navluf uqcif yawmuiq de, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Miqyaer aqdui ghaq-anr guiqdeuq deuqluf-eu mae. Miqyaer deuq ghaq-awr nae aqdui kawq ghaq le. Ngar nyiq nyiq maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawq maqghae. Ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Kanqtaq bae bipyaeq-awr nae, gargar jeq bidzae. Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui kawv gar ler, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv ma laer, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapur-ir, Yeqsur lafkhoer. Bifdaef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapur-ir, Yeqsur lafkhoer. Kanqkanq bae bidaq-awr nae, gargar jeq bidzae, Miqyaer deuq-aq-awr nae, aqdui kawv gar ler, ngar nyiq nyaer maqpar pyeuf, nyaer nyaer kawv ma laer, ngar Yeqsur-anr ghoe ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Miqyaer guiqdeuq luf-eu mae, yawsanr tae khof luf-eu mae, yawshaef bibyan luf-eu mae, laqpaq laer mrluf-eu mae, Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer muiq-eu deuq ghaq ler jir, haeq yawqghaq nav tsaqtsaq-aer haeq gur ma. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar paq-awr, ngaq lafkhoer-anr ngaq yapur-ir, Yeqsur lafkhoer. Daef ma de, ngamaf shir byov, Yeqsur-anr tiqkawv nae jaceuq ma. Kali-anr zaqmawr nargawr tsaqler, Yeqsur lafkhoer.